Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй институтун иһинэн сиэстирэлэри үөрэтэр факультетка Канадаттан Саскачеван университетын сиэстирэлэри үөрэтэр колледж устудьуоннара уонна преподавателлэрэ Саха сиригэр сэллик, быар, бүөр ыарыытын эмтииргэ уопуту атастаһар соруктаах кэллилэр. Канадаҕа баар Саскачеван институтун сиэстэрэлэри үөрэтэр колледжын кытта Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй института быйыл номнуо бэһис сылын үлэлэһэр. Ол курдук бу сырыыга Дьокуускайга профессордар устудьуоннары кытта үөрэнэ кэллилэр. Бу международный проект Арктика регионнарыгар сыһыаннаах государстволарга баар сиэстэрэлэр үрдүк кыһаларын, институттарын студеннары уонна преподавателлары бары маннык мустаммыт уопсай быһаарыыны ылынан кыһалҕабытын, кыайыыбытын бары тэҥҥэ диэн бу быйылгы сылтан хаманнык атастаһан үлэлээһин уонна үөрэхтээһин халана барыахтаах. 5 сыл ынараа өттүгэр аан бастаан Саха сирин медицинскэй институтун кытта үлэлэһэргэ Саскачеван институтун профессора Лорна Батлер кэпсэтиини ыытан билигин Канада студеннара улаханнык ыалдьар ыарыһахтарга хайдах көмөнү оҥорорго уонна операция көмөтүнэн сэллик ыарыытын эмтииргэ үөрэнэ сылдьаллар. Канадаҕа уопсайынан хайдах киһи сэллигинэн ыалдьыбыт кыра ахсааннаах норуоттарга бааллар индийскэй норуоттарга ону биһиги кинилэри эмтэһэммит диэн уопсайынан эмтэринэн эрэ таблеткаларын эмтиһэ тыллар ону айс ынырык кыалла планача биддемете маннык эпэрээссийэлэрин дии курдук ата уопсайынан таблетканан эмтэринэн саха студеннара уонна Канада студеннара тэҥник бары энергичнэй баҕайылар бу медицинаҕа бары интэриэһиргииллэр күүскэ уонна мин олус бу манна саха Дьокуускайга бар коллегаларым кытта үлэлиирбиттэн олус үөрэбин элбэх опыт ыллым кинилэртэн үөрэнним. Билиҥҥи туругунан республика үрдүнэн сэллик ыарыыта урукку сылларга холоотоххо аччаан турар. Маныаха бу ыарахан ыарыыны эмтииргэ күүстээх үлэ барара көстөр буолан, Саха сиригэр оннооҕор омук сирдэриттэн кэлэн үөрэнэр буоллулар. Анна Васильева, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.